Nhirdi molam. Zomba pun dorme padacha. Yilati kazi che chopchildang. Sarjin ga chasung tatagla. Chetsang shernang tikka. Ni mana korlo warmal kurshurda. Ni zandan changwa tsamil deshurda. Korkang nanga lolun tsumagandang la nyam chupsi bagin. Kanradang rirga chibi kotsodang atsu. O mana bamiyang. Pagbar janji isga childa xiangyin. Chimchua yaki chigma katan yin. Nirdi tamji chi longta tambi gangchen ba. Rigzhung cho chinji dang tani chibi zamlang gar tsira parwi shar gobo. Chejib shuyi se rigzhig dagshang shuyonta nga cho dagbi tsati hiwani. Nga khachag risamna sangchin dara dagda chilbi chejib shamsi yola. Nga la che shuksamna nirdabjin nga jindab salbi chejib tgman yang yola. Umana babiyang zatangan zhugma nga zu. Nasga sachin nga zi. Pagbar janji exgla suandim. Mana yaki chigma katun shil. Darta gangjin birig jilzi. Hangali dirib langgu gerdi gangjongji maxi zongshindig. Nga zi. Atsig jigayang sani dadung babab shilgi. Senji gaxim jib shenyang chuna. Doi zangsim jib chiji nangana. Padan biri bak sirji jema tabrung. Chagaruh jasir galung la markribshi. Gangjin bi gayang sisim jib jayang zongshindig. Umana bamiyam. Pagbar janji zigla molam dib. Molam la rigjil nejang. Nga molam la yichi dapo yul. Rijig tagchobi gangjin jar dachadi. Janlag da korwi khanli de am tsarro. Naziga dirchit da gombi gangjin ba. Nirdi onang chimla kharbi damjit de marjid ro. Khurwala jimji mejing. Khurwi nazig da yung dirchit da sumh. Nam hilan jir toyo ba hijinda. Jirmelar takhtin jimma cheshik kangna yul. Nga chi thofgar jitwani tatung bababshil. Nga chi atsig jitwani tatung orergibshil. Umana bamiyam pagbar janji zilak suandim. Suandimna nga tsuf suachin tang la shwa. Rikshin tang larja yangagin.